zibiwe iinkukhu zasekhaya sekushiyeke ezimbalwa zikhona ezixhelwe kip inobe yobutha ke sala lenge mayibona umbona nakumbona yekile ke mama nasifika wena ulate wena Ema nabantwana. apha ke sizawulanduka kumke umbane sonakalwe ngumbane so asinambane kweli cala lethu so besiphekile ke ngoku wacima umbane so sizazogqibezela apha emlilweni awuphazamisa umntasi so mna ndisakwazi ubasa ndicela ke ngokubrother wam azondiqalela umlilo because mna umbane apho ubekho ngo-1995 yabo so bese noko ndiqabukile so ndikhule mna ngakhange ndibe ngumntu ucaba obasayo nangona ke ndikhulile ezilalini bekhona umakhulu wam ebasa zikhona ii-siblings zam ezindala zibasa so ndiyiloo girl ke ndingawenza umlilo but awuzuba right awuzuba that thing man uzawuba weak yabo so brother wam ke kuzandiqalela then ndithekele rice endlini ndizoyifaka apha anangxaki nokhozela ndizawukwazi ukhozela ndithi keep the fire burning ndipheke ukutya kuvuthwe kutyiwe while intombi encinci i-behind the camera izobheka etawuni ihambe iyokwetha igas because siphelwe nayo igas. Okay, thank you so much for watching. uMamgobhozi uyanibona kwividiyo elandelayo reporting live ezilalini eNgqushwa. Bye.